Hefur Kristján eða að fá vítaspyrnu inn í 1-0 þegar hann fer í hendina á hann? Já, okkur sýnist það allavega, já, að, hérna, að það eigi vera víti, hann fer ekkit í neitt annans líkamsluta áður en hann fer í hendina og hendin út frá líkamannum og við teljum að það eigi vera víti. Það eru mikilvægt stigið þeirri baráttu sem þið eru í? Það er nefnilega akkurat málið, að hérna, það var mun auðveldra ótt að dæma okkur heldur en heldur en hina. Óstu með dómgæslinni í dag? Hvað sérðu? Óstu með dómgæslina? Ég óstu með það, já. Að hvað leiti? Ódýr aukaspyrnir sem þeir fá að skora úr þeim og auðveldara að dæma okkur eins og ég sagði svona yfir höfuð þá eins og ég fara út í nauðsmávatri, sending aftur á markmanni þeirra sem ekki dæmt og þeir skora annað markið upp á því. Það svona hægt að tína ýmislegt til. Hvað fannst þér frammistöðu liðsins annars? Frammistaðan nefnilega fín, þetta jafn leikur og eitt stíð út úr sem leik er alveg klárlega á borðinu ef allir hefur verið í lægin á vellinum. Náttúrulega aðstæður eins og þær voru ekki hjálpa neinu? Nei, nei, það var mjög erfitt að ráða vindinn og til dæmis þegar við eigum hana þrjú skot í röð inn í teiknum sem er bjargað á víti þá voru einmitt að tala það, það hefur verið mjög erfitt að hérna, skjóta boltan. Einar orðið fær rauðarspjaldið á lokin, hvað er það ákvörðin? Já, sko, fyrra spjaldið það er svo auðvelt að dæma á Einar, sko, hann er orðinn ákveðið fórnarlamb í þessu. Öllu saman og það er ofskaplega auðvelt að dæma og hann aukaspyrnar að gefa hún spjöld en svo er Einar klaufið náttúrulega að fá þessi seinna spjöld, ég get ekkert kvartaðið því. Hann alveg tekur ekki bann og það er mikil missið fyrir ykkur? Já, við missum hann í bann og hérna einhver og fleiri. Hvernig sérðu þessu að þrjáleikir sem eftir? Þeir eru náttúrulega ykkur að fara að sárvanda stig? Já, en þau koma alveg með þessari framistöðu eins og svona, sko. Þá er þetta allt í lagi. Við tókum völdina miðinni seinna leik og hérna, og náum ekki að búa til nógu opin færi, þá búum við til að hálffæri og eigum að fá út úr þessum leik eitt stig. En þessi leik var svolítið svona tímabili núna í hnotskurnum.